Ar ôl gwrando ar cyngor I daid, mae Sam wedi cyrraedd neuadd Llanddeusant I holi 4 person arbennig am hanes y plwyf. Wel, helo, sut wyt ti? Ti'n dod yma I wrando arno ni yn siarad wyt? Do. Oce. Ti'n iawn? Ynddo, diolch. Wel dan. Dwi'n iawn, diolch yn fawr I chi. Ynddo. Taid dych fi bod gennych chi ddipyn o hanes am y pentra? Mae gen I lot o hanesion. Wel, oes, mae gynno fi dipyn bach o hanes, ond ydy'r cod ddim yn dda iawn, dwi angen papur. Wel, dipyn bach oes di wedi byw yn y fardal a fyd oes. Am y pentra? Oes. Carnifal oedd yma blynyddoedd yn ôl. Hogyn dreidus oeddwn ni, dwi'n ni'n cymryd llawer o ddiddordeb yn yr Carnifal. Ond dwi'n ni yma, fatha aml I blant eraill, yn gwatcha be o'n mynd ymlaen, a capanad a tisan de. Plant yr ysgol oedd yn dewis pwy oedd yn bod yn frenhines. A wedyn fotio oedden nhw wrth gwrs. Un peth oedden nhw'n neud oedd O'na dractor y trelar yn mynd ar frenhines rownd yr ardal wedyn. Ond to'na neb I fedru gweld ti. Achos o pob yn y cae efo. Yn y fan yna oedd y coroni. Wel, ar y llwyfan I ddechrau. Ond mi ath hi'n dipyn bach o stwnsh. O'na ormod o brenhinesa'n dod o bob man. A wedyn yn fan hyn oedd y stondinau I gyd. Oedd y neuadd mae I gyd yn llawn o stondinau. Stondina cacennau, pethau o pobl wedi weu neu wedi gwneud gwahanol bethau. O'na dipyn o bethau yma. A wedyn oedd nhw ferchaid yn y gegin y fan yna yn gwneud panad. Ond oedd rhaid bod reit ofalus, o'na gymaint o bobl yma. Ac mi oedd na adag hynny, o'na nifer faint o bobl oedd yn cael dod I mewn I fan hyn. Dyna lot o bobl allan. Pobl ifanc yr ardal ar ei benderfynu bysa nhw yn penderfynu cael neuadd bentra yma ac ar ôl y neuadd bentra oedden nhw eisiau cael mabwl gampau. A wedyn Saesneg mawr oedd o, sports de mawr oedd o. Ac oedd gynnu nhw bob math o rasus. Rasus rhedag, rasus beics, oedd y ras beic fawr falu I neuadd Llanddeusant. Dyna oedd y ras beic oedden nhw'n neud. Mae yna 2 hanes. Mae un hanes yn deud na'r cae Milfiw oedd un o'r mabwl gampau, a mae un arall yn deud na'r cae Plas Newydd oedd o. Wedyn mae rai bod nhw'n newid lleoliad. Yr unig beth fedra I feddwl be oedd, mae'n dibynnu be oedd y ffarmwr wedi bod yn gadw yn y cae. Os oedd wedi cael gwartheg yn y cae, yna, mi o'na tysa gwartheg, oedden nhw'n medru cael mabwl gampau yna. Nes a plant yn disgyn ac yn troi traed ac yn brifo. Y cyntaf dwi'n cofio am Carnifal Lllanddeusant ydy 1953. A mi oeddwn ni yn page boy yn y Carnifal nhw. Mae'r un o'n yma o'na fi. Efo fy nhinas a hogyn arall. Sydd ni bach lle mae o da. Carnifal cynta, dwi'n yn cofio hwnnw, 1936. A mi fi yna Carnifal wedyn am tua 3 blynedd. Wedyn mi ddoth y rhyfel. A wnaethon nhw stopio. Tan oedd hi'n adag coroni y frenhines yn Llundain. A wnaethon ni yn yr ysgol, oedden ni'n fotio pwy oedden ni isio frenhines a mai Grianfryn gath fod. A gaethon ni ddiwrnod bendigedig yn y pentra. Oedd pawb
wedi dod i'r neuadd yma. Gweision ffermydd a phawb. A geithon ni de. Pawb, merched i gyd i bod yn gwneud cecennaf felly. A tro cyntaf erioed i mi weld y marangs mawr o rywun di wneud. Dwi'n meddwl bod yna chwaraeon di bod yn y cae. A gyda nos, oedd dan gwyllt a tân. Oedden nhw newydd dynnu tai i lawr yn lle mae'r tai cyngor rwan, Pen Groes. Oedden nhw newydd dynnu 4 tŷ bach i lawr. Stryd Dafydd oedd enw i redeg honno. A mi oedden nhw wedi defnyddio coed a phallu. A gyda ni goel cerdd fawr a tân gwyllt gyda'r nos. A wedyn fi yna Carnifal am blynyddoedd wedyn tan ryw 10 mlynedd yn ôl, ie, dwi'n meddwl. Wel, digonedd o straeon i Sam gnoi cil drosto. O be fi gyn y 4 cyfaill yma i ddweud tro nesa, tybad? Ymunwch efo ni yn y bennod nesa.